Irsan très urgent musidɓe on belandarude harayno andirɗon noon Aliou Ba condamnama duuɓi ɗiɗi kaso ka cour d'appel Conakry nde ñalande 28 mai 2025 woni ko Aliou Ba jonnita ko wiyete ko véridique harayno andirɗon noon ɓe ñawnomo ɓe condamnimo duuɓi ɗiɗi awa avocat ɓe makko ɓe yayka cour d'appel Conakry tappiton wi ko ma Aliou Ba arta awa ɗon andi kañum procureur de la république on o andintinno kanko Aliou Ba mo duwa sokede duuɓi joyi awa hande 28 mai ɓe nodduno Aliou Ba ka 11h on feƴƴiri 30 minutes awa Aliou Ba condamnama duuɓi ɗiɗi kaso haray o nattama ka maison centrale ko ɗum waɗi si minni jama on si ñaari tintitike ka tintorgal ha sikki ko ngayu haray ɗum wona e birdi no anduɗon noon Aliou Ba wowlama ala ko wowlaka awa ko luttude gonga kan haray Aliou Ba waɗa e duuɓi ɗiɗi kaso haray itti ɗo ha 2027 haray mo ka prison awa jama makko noon hino wullude hino goƴude no inna Aliou Ba toñama Aliou Ba jaggama mi haala ni on haala kan gollata Aliou Ba waɗa e duuɓi ɗiɗi kaso no mi hollirno noon Aliou Ba tawtata e ɗi élection ji ɗo par ce que jama on a yewtayɗe ɓe wawata famude ko wonɗa ko wowlude hiɓe ƴetti kala wonduɗo e général Mamady Doumbouya wolani opposition on gonga on noon ko gaño maɓɓe awa hino gonga kan mi haala ni on opposition Guinée maayi wona hande kadi influent c'est-à-dire général Mamady Doumbouya jama on lannimo hoolade jama on lannimo yiɗude jama on lannimo portude ka ɓerɗe mum donc aray ko andi ngollon Aliou Ba waɗa e duuɓi ɗiɗi kaso awa fewdo ɗo ni ko ɗum fewndi ka cour d'appel Conakry no andirɗon noon 28 mai 2025 haray Aliou Ba waɗa e duuɓi ɗiɗi kaso c'est officiel ninimo lawol maison centrale awa jama on duwama andinede ko doy woni fi aduna gere ñamata huɗo e haako jonnodiren juuɗe tertoɗen gere ka leydi men woni hunde wotere kala laamiɗo laamo golla leydi ndin hara tertoɗen ko wiyete ko leƴƴi sina ɗum ko siga ɗi probléme ji ɗo heɓeten ndareɗo Aliou Ba hande nene makko no aani babe makko no aani siɓɓe yiɓɓe Aliou Ba no aani jeeyaɓe parti modèle no aani sabuna mo ennima gaynuɗo e prison andu ko si tawi caabi udditama prisonnejo naati yalti kala wonɗo e ɓaawo baa on ɗon hay fuy ala ko wawi dole maɗen ko ha sokeɗa sa nana ɗo woɓɓe noinna Aliou Ba il est très fier d'être en prison on ba wonata e kaso wona très fier an ka min tertoɗen fenidirangol opposition on ɓe dowama famude c'est le moment de changer général Mamady Doumbouya oɗo ko candidat kala dartiɗo mo tawtata ko ɗum tu woni nder ton compétition ko tuma élection ji ɗi hewta o sa gagni ke général Mamady Doumbouya o so gagni kama awa ko ɗum woni nder ton haray ko ɗum ɗo ɓe fargitanino Aliou Ba o yahi prison awa waɗay ɗo duuɓi ɗiɗi kaso no yurmi ha no sattiyam mi miijoto ɗo fi ɓengure makko nden mi miijo fi ɓiɓɓe makko ɓe mi miijo fi ɓengu makko kono mi andita kanko bete o majjiral no foninke mange majjiri e billo ba hara goɗɗo anda konto ɓe woni mi artoya e mon ko ɓuuri e ɗum ɗo wassalamu